A day of my bukid life in a content creator. Karon ni mga idol, nari ko sa balay diya. Amo na akong trabaho karon na idol, nagbutang ko kahoy diya sa ibabaw para na ami masugnod. Pag dili jud kong buhatan na idol, patay kasapan jud ko sa kong mama. Muna na pabukal po og tubig init ya para naapod may pag-inom og kape di sa bukid kay bugno jud kay nimo idol. Kailangan jud na jud kay kape painit sa lawas kay tungod sa kabugnaw. Mo gina akong trabaho karon na idol, nagbutang ko kahoy diya. Idol, ay inyong kalimti pag-follow and share og react kung ano din akong ipangayag sa inyo idol. Mainta idol, naabot ng video sa inyo o i-follow daw mo niya idol. Idol, thank you kaayo sa inyong pagsuporta ka sa ako o kanang akong ibuhat karon idol. Mo gid akong trabaho diri sa bukid o mainta idol na gustuhan ninyo akong video kaya kani gid akong trabaho diri sa bukid. Mo gid ni akong trabaho manguwag kahoy, maglumpyo, magbulag kahoy sa babaw para na mo isugnod. Thank you.